Noj qab nyob zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib tsoom mloog txhua leej txhua tus. Zoo siab ntau hnub no kuv rov qab npaj tau ib txoj dab neeg thiab kuj muaj lub sij hawm zoo uas kuv yuav los tham ib txoj dab neeg sab sij huam rau peb tau mloog tsim ua ke los zem ua ke lawm lub caij lub nyoog xwb. Es txawm hais tias kuv tham tau zoo li cas los thov nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los mus rau tsoom phooj tsoom ywg, es nej ho rau lub siab ntev thiab los nrog kuv mloog seb zaj me dab neeg ntawm no nws yuav tham thaum pib yuav pib li cas thiab yuav mus xaus rau qhov twg. Es txhawm rau qhov tsis pub kom nkim lub sij hawm kuv yuav muab tham xws li nram qab no. Nyob rau hnub no, Vaj Tuam Thawj coj Nkauj Suav nkawd los mus txog rau ntawm ib tog kev, ua li cas lub ntuj txawm tsaus zuag lawm. Nyob rau hav zoov ces ntsia ces yeej tsaus nyo lawm ntag, lub hnub twb yuav luag poob qho lawm. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais rau Nkauj Suav hais tias, Nkauj Suav, hmo no zoo li yuav tsaus ntuj lawm thiab ces wb los so rau ntawm no tso, tag kis pom kev wb mam li rov qab mus txuas ntxiv. Nkauj Suav thiaj li tau hais rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Ua li los mas Vaj Tuam Thawj, tsaus ntuj lawm ces wb los so rau qhov no ib hmos tso, tag kis pom kev wb mam li rov qab mus dua. Thaum nkawd los so rauv taws thiab hu tau chaw pw, nkawd los noj hmo tag nkawd thiaj li los zaum sib tham. Nkauj Suav thiaj li piav txog Nkauj Suav lub neej tu siab ib puas yam tsav tag nrho, thaum Nkauj Suav tseem yau los txog rau thaum Nkauj Suav loj. Thaum no kuj rau Nkauj Suav quaj quaj tas siab nrho li. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais rau Nkauj Suav hais tias, Nkauj Suav, koj txhob quaj, nrog kuv mus, mus nrog peb nyob kuv mam li hlub koj, thiab kuv niam kuv txiv lawv kuj yog ib tug neeg zoo ncauj zoo lus thiab, es koj tsis txhob ntshai tsam koj mus txog es peb ho tsis hlub koj. Thaum no Nkauj Suav thiaj li noog ntxiv rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Ua li tij laug Vaj Tuam Thawj, koj yuav coj kuv mus nyob tas li leej twg, thiab kuv yuav mus nyob li cas ua lub neej li cas? Es koj twb muaj koj ib xeem Hmoob, kuv muaj kuv ib xeem Hmoob, es peb mus nyob ua ke ib tse puas yuav tau? Vaj Tuam Thawj thiaj li hais ntxiv rau Nkauj Suav hais tias, Tus muam Nkauj Suav, koj tsis txhob quaj, thiab koj tsis txhob txhawj txog qhov teeb meem ntawm ko. Yog hais tias koj ntshai tsam kuv tsis hlub koj thiab kuv niam kuv txiv nkawd tsis hlub koj no los, koj mus nrog kuv nyob, tas li yog kuv ib tug niam tsev, ua ib tug niam tsev rau kuv xwb, seb koj ua puas yuav tau. Thaum no Nkauj Suav thiaj li zoo siab hlo teb rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Vaj Tuam Thawj, tau kawg, koj tuam yeem pab tau kuv txoj sia ib zaug lawm. Koj kom kuv ua li cas los kuv yeej ua tag nrho. Kuv txaus siab mus nyob li koj ib tug niam tsev. Vaj Tuam Thawj thiab Nkauj Suav nkawd thiaj li tau sib sib tham li no tib pliag ntsiag zog ntawd, Vaj Tuam Thawj thiaj li hais rau Nkauj Suav hais tias, Nkauj Suav, koj mus pw tsam ib pliag tsaug tsaug zog, tag kis wb yuav mus ces ho sab sab thiab, es kuv mam li nyob ntawm no zov koj ib nyuag pliag zog kuv mam li pw. Thaum lub caij nyoog no Nkauj Suav nyuam qhuav mus pw ntsiag zog tib pliag zog xwb, Vaj Tuam Thawj xav zoj hais tias, Ab, tsaug tsaug zog ces mus pw thiab los tsam tag kis ces ho sab sab mus tsis tau thiab. Vaj Tuam Thawj nyuam qhuav kom nyo yuav mus npaj chaw pw xwb ua li cas txawm hnov cua hliv lawm ntag, thiab txawm hnov ib lub suab hu kiag puag nram qab tw roob tuaj hais tias, Nej mus qhov twg lawm os? Nkawd, nej mus qhov twg lawm os? Nkawd, nej mus qhov twg lawm os? Thaum Vaj Tuam Thawj hnov dheev li no kuj ua rau Vaj Tuam Thawj poob siab nthav thiab. Vaj Tuam Thawj xav zoj tias, Ua, yog ua li cas nyob rau tej zoov nuj txeeg ntsuab xiab li no es tseem muaj leej twg tuaj hu hais tias kom tos thiab no, nws yog leej twg? Thaum Vaj Tuam Thawj xav li no tau tag nrho, Vaj Tuam Thawj thiaj li khaws nkaus tau plaub lub me nyuam pob zeb luaj nkaus ntiv tes ntawd. Vaj Tuam Thawj thiaj li muab tshuab tsuag tsuag ib zaj khawv koob muab cuam kiag rau plaub cev kaum ntawm qhov nkawd pw ntawd. Tib pliag zoj ntawd xwb ua li cas txawm sim hnov hawv hawv huav sab luaj no sab nrad tuaj lawm ntag. Ib nyuag qhov tsis deb li ob lub nyuam qua tsev ntawd sab nrad ntag. Txawm tuav nkaus Nkauj Sua lub npe hais tias, Nkauj Sua, Nkauj Sua. Hu li no nrad tuaj ntag. Thaum no ua rau Nkauj Sua hnov dheev, ua rau Nkauj Sua poob siab nthav. Nkauj Sua thiaj li xav zoj tias ua li cas lub suab no txawv luaj. Nkauj Sua thiaj li khiav kiag los mus rau ntawm Vaj Tuam Thawj, khawm nkaus Vaj Tuam Thawj sab tes hais tias, Yog ua li cas dab tsi? Vaj Tuam Thawj thiaj li tias, Tsis paub dab tsi, txhob poob siab thiab, kuv twb nyob ntawm no lawm. Tib pliag zoj ntawd xwb txawm rov qab hu kiag tias, Nkauj Sua, los peb mus na has Nkauj Sua. Ua li cas koj yuav khiav peb tuaj deb tag npaum li no li na Nkauj Sua? Tib lub caij nyoog ntawd tag nrho, Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau Nkauj Sua hais tias, Koj nyob twj ywm na, txhob teb li. Vaj Tuam Thawj thiaj li txawm teb ntua hais tias, Ub, koj yog leej twg? Ntuj teb tag hmo li no koj lam tuaj hu Nkauj Sua li no, ua tus dab tsi? Ua li koj yog neeg los koj yog dab? Thaum no txawm teb ib lub suab laus ntxhawv nrad tuaj hais tias, Ub, peb yog neeg thiab os. Es twb yog hais tias koj coj Nkauj Sua los lawm. Lawv twb coj Nkauj Sua tuaj rau peb lawm, tiam sis mas koj coj Nkauj Sua los lawm, es peb thiaj li rov qab taug qab tuaj caum seb yog koj coj Nkauj Sua mus rau qhov twg lawm, peb yuav rawm coj Nkauj Sua rov qab xwb no. Vaj Tuam Thawj thiaj li rov qab hais ntxiv kiag rau hais tias, Ub, yog nej tuaj coj Nkauj Sua no ces hais li no rau nej nawb, hmab tuav ruaj tsuas tuav zoo, Nkauj Sua los tsis tau nram nej. Es yog hais tias nej xav kom Nkauj Sua los no ces nej los coj pem no. Thaum Vaj Tuam Thawj hais li no tag nrho xwb ua li cas txawm hnov ib lub suab hais laus ntxhawv hais tias, Ob tug me nyuam, nej mus coj Nkauj Sua los seb. Tib pliag zoj ntawd xwb cas txawm tawm kiag ob tug me nyuam ntxhais loj tsawv ntxim muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 10 lub xyoo ntawd ntag. Los nrad los ob tug me ceb muag tsawv plaub ntxhov tsawv, hnov ob ce khaub ncaws ntuag tsawv los lawm. Los txog ntua rau ntawd thiaj li hais kiag tias, Niam laus Nkauj Sua, koj nrog wb mus es yawg tos tos koj, es yawg peb yuav rawm mus, tsam lig peb. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li ntsia zoj, ub, ob tug no yuav tsis yog neeg thiab, pab no mas tej zaum yuav yog pab tsov tswv xya ntawd taug wb qab tuaj lawm ntag lauj. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li tshawb kiag Vaj Tuam Thawj lub hnab, tau kiag Vaj Tuam Thawj lub txwm los. Vaj Tuam Thawj thiaj li qhib hlo Vaj Tuam Thawj lub txwm, muaj ib tug nyuj ciab thiab tug nyuj tooj nyob rau hauv. Vaj Tuam Thawj thiaj li tshuab tsuag tsuag zaj khawv koob tsa kiag tus nyuj ciab thiab tus nyuj tooj tag nrho. Vaj Tuam Thawj tsis hais dab tsi ntau li, Vaj Tuam Thawj cia li muab tso ya nrov fwj teb nrau ob tug nyuam poj ntxoog ntawd ntog vig voog rau nrad, quaj nrov txij txej txij txej nrad, ntsia zog rau nrad lawm. Txawm cia li ua rau ib lub suab laus ntxhawv hais kiag nrad tuaj rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Vaj Tuam Thawj, koj tsis xob tsis xo kawg li yom. Peb tuaj zoo zoo xwb koj tseem tso nkawj daib muab peb pleb thiab. Koj muaj peev xwm kawg nkaus li, peb yuav tsis tso neb dim mus yooj yim li ntag na. Thaum no ua rau Vaj Tuam Thawj paub kiag tias pab no ces yog pab tsov tswv xya taug lawv qab tuaj lawm ntag lauj. Vaj Tuam Thawj thiaj li xav zoj hais tias, ub, qhov lawv taug tau wb qab tuaj no mas tej zaum yog lawv coj Nkauj Sua coj mus khi li ntawd cuab tsov, ntshe tsov twb los qaim tau Nkauj Sua ntsuj lawm. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li tshuab tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho. Vaj Tuam Thawj thiaj li lov tau kiag peb tug pas coj los txhos ncig kiag rau Nkauj Sua tag nrho. Vaj Tuam Thawj thau kiag Vaj Tuam Thawj lub hnab muaj ib txoj nyuam sawv nqeeb luaj nkaus ntawm tes rwg qab ntev nkaus li peb dos ntawd. Vaj Tuam Thawj tshuab tsuag tsuag zaj khawv koob tag nrho muab tshuab kiag foob rau txoj hlua nqeeb ntawd. Vaj Tuam Thawj thiaj muab khi kiag rau Nkauj Sua lub caj dab tag nrho. Vaj Tuam Thawj thiaj li muab kiag tau ob lub tswb neeb rau Nkauj Sua tuav kiag rau ntawm tes hais tias, Nkauj Sua, thaum twg yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim no ces koj muab ob lub tswb neeb no pov rhees rau hauv av na. Nkauj Sua thiaj li teb rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Ua li, mam li ua li koj hais. Tib pliag zoj ntawd xwb txawm hnov khaub nrov nkij nkuaj rau qab kev qaum kev rau sab pem sab nrad li lawm ntag. Mloog mas ntxim coob heev npaum nkaus li ib pab nyuj los ib pab twm mas yeej ncig nkawd rau ub rau no. Tiam sis mas Vaj Tuam Thawj twb tshuab khawv koob rau plaub lub pob zeb pov rau plaub ceg kaum, ua rau pab tsov thiab cov poj ntxoog no tsis muaj peev xwm los txav ze rau nkawd li. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li hais tsuag tsuag mus rau ntawm cov suab uas nrov nkij nkuaj ntawd hais tias, Ub, cov phooj ywg, kuv tsis xav muaj teeb meem nrog rau nej. Qhov zoo tshaj ces nej rov qab mus rau qhov nej tuaj. Seb leej twg yog tus coj Nkauj Sua tuaj rau nej, ces nej rov qab mus tsib ntawm tus ntawd nawb. Mas kuv hais li no rau nej, tam sim no Nkauj Sua nyob ntawm kuv txhib teg lawm. Ciaj los yog kuv neeg, tuag los yog kuv dab, kuv yuav tsis pub Nkauj Sua poob rau nej lub txhib teg. Mas kuv hais li no rau nej, yog nej tsis xav mob nqaij mob tawv, tsis xav kom nqaij ntuag ntshav nrog no ces nej rov qab. Thaum kuv tseem nyiaj ntxeem tau, ces kuv yuav mloog nej. Tiam sis thaum kuv nyiaj ntxeem tsis tau lawm, kuv yuav tso nkawj tso daiv tuaj muab nej plev, nej txhob tu siab os. Thaum no txawm muaj ib lub suab laus ntxhawv teb ntua nrad tuaj ntag. Peb yeej tsis rov qab, Nkauj Sua luag twb muab cob rau peb lawm, peb yeej yuav coj kom tau Nkauj Sua nrog peb xwb mas thiaj li tag. Thaum no ua li cas lub suab no ntsiag zog, txawm tawm plaws ib tug txiv neej Hmoob laus tsawv thaj tsam li ntawm 40 tawm lub xyoo ntawd, tawm plaws nrad tuaj thiaj li tuav nkaus Nkauj Sua npe hais tias, Nkauj Sua, koj txiv hlob twb muab koj rau peb lawm es koj nrog peb rov qab mus nawb. Yog koj tsis nrog peb mus mas tsis tau li lauj. Thaum kuv tseem xav hais zoo ces koj kav tsij los, tsam ib pliag kuv ua tsis xob tsis xaus ces nej ho poob plig thiab nej ho ntshai, thaum no kuv yuav tsis txuag neb nawb. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li hais ntxiv kiag rau hais tias, Ub txiv hlob, hais li no rau koj, tam sim no Nkauj Sua twb nrog kuv los txog txij no lawm. Ciaj los cia Nkauj Sua ua kuv neeg, tuag los cia Nkauj Sua ua kuv dab, es kuv yuav tsis tso nrog nej rov qab lawm na. Leej twg yog tus muab Nkauj Sua cob rau nej ces nej rov qab mus tsib ntawm tus ntawd. Ho hais txog ntawm kuv ces kuv yuav tsis pub Nkauj Sua rov qab rau nej. Kuv yog ib tug tub hluas Hmoob ncig teb ncig chaw, tu plaub tu ntug, tu xais tu lus. Es kuv hais li no rau nej, kuv twb hais coob leej ntau tus, hais lawv yuav hais lawv mloog lawm, mas kuv xav hais tias nej rov qab xwb yuav zoo dua, vim nej thiab kuv tsis xav muaj caub tsis xav muaj chim dab tsi. Thaum no tus txiv yawg Hmoob no ua heev hlo ntag. Tus txiv yawg Hmoob no txawm hais ntxiv kiag rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Phooj ywg, kuv hais li no rau koj, kuv hais ntau zaus hais ntau lwm lawm koj tsis yuav. Yog li ntawd zaum no neb txhob tu siab rau kuv na, kuv yuav muab neb ua ntxuag cawv kiag ntag. Tus txiv hlob no thiaj li khoov ntshis rau hauv av ua li cas ua tau tib tug txiv yawg tsom nplooj suab txaij zees, qhov muag kauj kais zees, qhov muag liab ploog, pob ntseg qw lwg ntxiag, taub hau luaj nkaus hub liab dua saj cees kwv tw sua nciav hauv av los mus ntag. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais ntxiv kiag rau tus txiv yawg tsov no hais tias, Phooj ywg kwv luag, yog ua li cas koj yuav ua heev cuag li ko li? Yog thaum tham lo lus koj tsis yuav lawm, koj xav siv dag siv zog los kuv mam li muab dag zog los nrog koj siv seb ho puas yuav txaus koj lub siab nqig na. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, txawm muaj dab tsi tshwm sim los koj tsis txhob ntshai tsis txhob ceeb na, koj tsis txhob khiav kom dhau ntawm peb tug pas no li. Thiab thaum twg yog koj pom tau hais tias kuv raug teeb meem lawm no ces koj muab ob lub tswb neeb ko pov rhees rau hauv av nawb. Nkauj Sua thiaj li hais rau Vaj Tuam Thawj tias, Ua li mas Vaj Tuam Thawj, kuv mam li ua li koj hais. Thaum Vaj Tuam Thawj hais li no tag nrho, Vaj Tuam Thawj ploj ntais rau tom ib nyuag qho tsaus zog. Ua li cas tawm plaws tod rov qab los yog tib tug txiv tsov dub luaj nkaus Vaj Tuam Thawj tus txiv nees xob uas luaj nkaus tus txiv tsov txaij. Vaj Tuam Thawj thiaj li nyooj lawm thiab ntag. Vaj Tuam Thawj thiaj li dhia los mos yos nrog tus txiv yawg tsov txaij no nkawd sib tog sib ntsiab tib pliag xwb. Vaj Tuam Thawj ntsiab nkaus tau tus txiv tsov ntxaj hlab pas tib cua ua nws hlab pas tu nrho ntshav txuas ntsos nti vij voog rau ub rau no. Thaum no cov txiv tsov txaij dhia vij voog muaj li xya yim tus ntawd dhia los vij vog ntag. Muaj ob tug dhia kiag los rau tom Nkauj Sua no yuav dhia los muab Nkauj Sua tom no. Ua li cas dhia tib plhaw txog ntua ntawd xwb ua li cas ob tug tsov ntawd txawm cia li vog vij voog rov qab li lawm. Npaum nkaus li muaj tsag zib tsag tsua thaiv li lawm. Ua rau ob tug txiv tsov no rov qab vij vog los rau tom Vaj Tuam Thawj. Thaum no Nkauj Sua pom tau hais tias ntxim yuav muaj kev phom sij rau Vaj Tuam Thawj lawm. Nkauj Sua thiaj muab ob lub tswb neeb no pov rhees rau hauv av ua li cas txias ntshis taus kiag ob tug txiv tsov dub luaj nkaus li Vaj Tuam Thawj thiab ntag. Khiav los mus nrov fwj tuaj mus xwb, ceev li ceev npaum nkaus li ua doos yaj tuaj mus. tuaj mus nrog Vaj Tuam Thawj muab pab tsov txaij no tom tib pliag xwb ua pab tsov txaij no tuag pawg lug li ntawd, xya yim tus ntawd tuag tag nrho li lawm. Thaum no ob tug tsov dub no txawm cia li txia ntshis rov qab los ua kiag ob lub tswb neeb lawm. Vaj Tuam Thawj thiaj li ncaj qha mus rau tom ib qho nyuag tsaus zog, tib pliag zog ntawd cas Vaj Tuam Thawj rov qab kom nyo tod los dua, rov qab yog Vaj Tuam Thawj dua lawm. Ua rau Vaj Tuam Thawj ib ce khaub ncaws kuj ntuag tag ntshav liab pes vog. Los txog ntua rau ntawd Vaj Tuam Thawj thiaj li hais rau Nkauj Sua tias, Nkauj Sua, ntshe koj ntshai dhau lawm, koj txhob poob siab, qhov no tsuas yog ib qho khawv koob yees siv ntawm kuv xwb. Nkauj Sua thiaj li hais rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Tij laug Vaj Tuam Thawj, kuv yeej paub koj tus kheej zoo hais tias koj yog ib tug neeg muaj txuj ci siab. Kuv yeej tsis poob siab dab tsi, qhov kuv poob siab ces yog ntshai tsam koj raug mob sab xwb. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob foob ntshav tag nrho, tshuab kiag rau Vaj Tuam Thawj tej qhov nqaij to tag nrho, ua li cas ntshav tu tag nrho lawm. Vaj Tuam Thawj thiaj li rov qab tshuab tsuag tsuag ib zaj khawv koob ntxiv tshuab tsuag tsuag rau ua li cas tej qhov nqaij ntawd txawm nqawm tag nrho lawm. Thaum no ua rau Nkauj Sua yoob tag. Nkauj Sua thiaj li hais rau Vaj Tuam Thawj tias, Ua tij laug Vaj Tuam Thawj, ua li cas koj muaj txuj ci khawv koob siab ua luaj li? Vaj Tuam Thawj thiaj li hais rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, kuv kuj tsis muaj txuj ci tes taw dab tsi thiab, kuv tsuas muaj raws li qhov koj pom no xwb thiab. Es koj tsij pw tsam ib pliag koj sab sab, tag kis wb yuav rawm mus tsam koj mus tsis tau. Vaj Tuam Thawj nkawd thiaj tau los pw hmo no ib hmos ntsiag to, kuj tsis muaj xwm txheej dab tsi tshwm sim rau nkawd lawm. Tag kis sawv ntxov Nkauj Sua thiaj li caij rau saum Vaj Tuam Thawj tus txiv nees. Vaj Tuam Thawj thiaj li cab Vaj Tuam Thawj tus txiv nees thiab Nkauj Sua nkawd thiaj li taug kev tuaj mus rau puag tom hauv ntej. Nkawd tuaj tuaj mus tau ib nyuag tav su kev ntawd lub hnub kuj ntseg kiag lawm thiab. Nkawd txawm tuaj mus txog rau ntawm ib lub ntug zos Hmoob loj hauj sim muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm lub qhov muag tsev ntawd thiab. Mas nyob rau lub zos Hmoob no kuj yeej tsis muaj coob pes tsawg, cov me nyuam yaus ces yeej tsis pom muaj coob. Ib yim Hmoob no tsuas muaj txog li ob tug peb tug me nyuam xwb, tsuas muaj li ib tug ob tug ntxhais los yog ob tug tub ib tug ntxhais ntawd nkaus xwb. Kuj yeej tsis pom muaj cov txiv neej Hmoob laus, kuj yeej tsis pom muaj cov poj niam Hmoob laus li thiab. Vaj Tuam Thawj nkawd kuj tau nkag los mus rau lub zos Hmoob hauv no, kuj yog ib lub zos Hmoob loj hauj sim lawm thiab. Tiam sis mas ua li cas nyob rau lub zos Hmoob no txawv txhua txhua lub li. Nyob rau txhua txhua lub zos Hmoob thaum Vaj Tuam Thawj tuaj mus txog mas yeej muaj tej me nyuam yaus khiav nplawg ntias rau qab ze hauv zos, muaj tej neeg laus zaum pawg lug qab vaj tsib taug. Ua li cas thaum Vaj Tuam Thawj nkawd tuaj mus txog rau lub zos no, cov me nyuam yaus los kuj yeej tsis muaj coob, ib yim no tsuas muaj txog li ob leeg peb leeg me nyuam xwb. Muaj tej yim ces muaj ob tug tub ib tug ntxhais, tej yim ces muaj ob tug ntxhais ib tug tub li no xwb. Ho cov niam txiv laus uas muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 mus rau 60 lub xyoo rau rau yav ntawd lawm yeej tsis tshua muaj pes tsawg. Muaj qee lub tsev kuj muaj cov niam txiv laus thiab, tiam sis mas kuj yog tib co muaj lub dag zog khov kho xwb. Ces Vaj Tuam Thawj nkawd los mus txog rau lub zos no kuj yog hais tias nkawd sab lawm thiab. Ces nkawd yuav mus rau tom ntej los ntshe kuj yuav mus tsis tau deb pes tsawg. Thaum no lub ntuj los kuj tseem ntxov thiab, tiam sis nkawd thiaj li xav zoj hais tias, Ab Nkauj Sua, ua li no wb mus rau tom ntej los ntshe yuav mus tsis tau deb pes tsawg lawm ces wb thov lub zos no, wb so rau no ib hmo tso wb mam li mus ntxiv yom. Nkauj Sua thiaj li tau teb rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Ua li los mas tij laug, wb so rau ntawm no los tau, tsam ib me pliag ces koj sab sab. Nyob li kuv ces kuv twb caij nees xwb, kuv tsis sab pes tsawg, tiam sis mas koj cab kuv thiab koj mus taw xwb es tsam koj sab sab, es wb so rau ntawm no tag kis wb mam li rov qab mus txuas ntxiv. Yog li ntawd nkawd thiaj li tau los mus tho ib tug txiv tsev hauv no. Tus txiv tsev ntawm no muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 50 lub xyoo ntawd lawm ntag. Vaj Tuam Thawj nkawd thiaj li tau mus tho tus txiv tsev no lub tsev so. Thaum Vaj Tuam Thawj nkawd mus txog ze rau ntawd, Vaj Tuam Thawj ntsia mas ua li cas tus txiv tsev Hmoob no yuav muaj xim xoos txawv ua luaj li. thiab tus txiv tsev Hmoob no mas luag ntxhi rau nkawd xwb ntag. Thaum no kuj ua rau Vaj Tuam Thawj xav tsis thoob tag nrho. Vaj Tuam Thawj thiaj li tau mus hais rau tus txiv tsev Hmoob no hais tias, Ub txiv hlob, wb tuaj mus kev deb los es wb xav los nrhiav chaw so hauv nej lub zos no. Ua li koj puas kam? Yog koj kam no ces wb thov los nrog koj pw ib hmo no. Thaum no kuj ua rau tus txiv tsev Hmoob no teb luag ntxhi rau Vaj Tuam Thawj nkawd hais tias, Tau kawg los mas me tub thiab me ntxhais. Yog tias neb tuaj kev deb tuaj es sab thiab tsis muaj chaw so, tsis pom qab mus rau tom hauv ntej lawm ces so rau hauv peb lub zos no los tau. Tso es nqa neb cov nra thiab muab neb tus nees coj los khi rau nram qab tsib taug nrad es neb cov nra los rau hauv tsev es los so hauv kuv ib hmo no los yeej tau kawg tsis ua li cas na me tub. Peb yog Hmoob kwv Hmoob tij Hmoob neej Hmoob tsav xwb, tsis txhob txaj muag, kav tsij los so ntag, kav tsij los nrhiav chaw so. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li muab Vaj Tuam Thawj tus txiv nees coj mus khi rau nram qab tsib taug, nkawd thiaj li nqa nra thiab nkag mus rau hauv tus txiv tsev Hmoob no lub tsev lawm. Lawv thiaj li tau los zaum sib tham ib nyuag pliag zog, tus txiv tsev Hmoob no thiaj li tau noog rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Me tub, ua li neb nyob qhov twg tuaj thiab neb ob lub npe ne ho hu li cas? Es tus ntxhais ntawm koj ne, nws yog koj tus poj niam los yog koj tus muam? Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li tau teb rau tus txiv tsev Hmoob no hais tias, Ub txiv hlob, nws thiab kuv wb mas kuj tsis tau yog niam txiv, kuj tsis yog nkauj nraug thiab kuj tsis yog nus muag thiab. Twb yog hais tias kuv tau los pom nws tau ib tog kev, nws tau ntsib qhov teeb meem es kuv tau pab nws es kuv thiaj li coj nws nrog kuv los. Nws yog ib tug ntxhais ntsuag tsis muaj niam tsis muaj txiv es kuv thiaj li coj nws nrog kuv los mus nrog peb nyob xwb. Thiab kuv lub npe hu ua Vaj Tuam Thawj no, ho tus muam ntawm no lub npe hu ua Nkauj Sua no. Kuv tuaj puag nraum lub zos Roob Tsua Pos Huab tuaj, es kuv tuaj ncig ntuj xwb, kuv twb tuaj tau ntev hli no lawm. Kuv los ntsib tus muam no es kuv rov qab los mus tsev no ces kuv thiaj li coj tus muam no nrog kuv los mus tsev, es wb los no yog wb los mus tsev. Wb nyob rov qab rau sab hnub poob, ze rau ntawm tus niam dej Nab Khoom lawm. Es ua li txiv hlob, koj lub npe hu li cas thiab koj ho puas paub txoj ncauj ke yuav mus rau sab ntawd yog mus rau qhov twg? Thaum no tus txiv hlob no thiaj li tau teb rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Me tub na, kuv kuj paub tsis tsawv thiab los mas me tub. Yog hais tias koj yuav mus rau sab hnub poob uas puab rau tus niam dej Nab Khoom no ces mus ntawm peb lub zos no rau sab tid na, yeej muaj txoj ncauj ke ncaj qha mus. Ces koj yuav mus tshwm ntau ntau lub zos Hmoob, ces koj mam li mus noog cov zos Hmoob ntawd es los mam qhia ncauj ke koj thiaj li yuav paub mus. Vim rau qhov hais tias kuv qhia koj qhov no mus kom txog rau puag tod los yeej tau, tab sis mas kuv qhia ntshe koj yuav nco tsis tau lawm. Ces koj mus txog rau ib lub zos Hmoob koj maj mam noog zuj zus lawv mam qhia txoj ncauj ke rau koj mus es koj thiaj li mus tau. Ho kuv lub npe ces hu ua Xaiv Ceeb no na me tub. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li tau teb rau tus txiv hlob no hais tias, Ua li los txiv hlob Xaiv Ceeb, cia li ces ua koj tsaug ntau ntau na, uas tseem yuav los tab kaum koj ib hnub ib hmo no thiab txiv hlob. Thaum no tus txiv hlob no thiaj li tau teb rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Tsis ua li cas me tub, tsis muaj chaw so los kav tsij los nrhiav chaw so, peb los yeej yog Hmoob neej Hmoob tsav ib yam xwb. Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj li tau ntsia rau tus txiv tsev no lub tsev sab pem, plag tsev sab pem, ua li cas pom deb cov pob tsaig mas zoo nkaus li pob tsaig Hmoob ntag, dai tib tsham muaj thaj tsam li ntawm 10 tawm lub ntawd ntag. Cov loj kuj muaj, cov me kuj muaj, cov zoo li laus laus daj rhuv los kuj muaj. Vaj Tuam Thawj thiaj li noog ntxiv rau tus txiv hlob no hais tias, Txiv hlob, yog ua li cas koj yuav tau ib co pob tsaig tsiaj ntau tag npaum li ntawd li, es yog pob tsaig dab tsi zoo li tsis thooj pob tsaig tsiaj kiag li? Thaum txiv hlob no luag luag tag nrho, tus txiv hlob no thiaj li teb rau Vaj Tuam Thawj tau tib tug zoo siab tsawv hais tias, Au, me tub, koj noog txog cov niag pob tsaig pem ko los? Cov niag pob tsaig pem ko ces yog cov niag pob tsaig liab na. Es nyob rau ob peb xyoos tas los no mas ub, peb lub zos no muaj liab coob coob los noj noj nplej thiab noj noj pob kws kawg nkaus. Es kuv thiaj li tua tau cov liab ko coob tag npaum li ko los mas. Muaj ib co ces yog cov laus laus lawm, ho muaj ib co ces tseem mos mos, Muaj ib co ces kuj yog cov thav liab ntawd ntag me tub. Thaum no kuj ua rau Vaj Tuam Thawj tsis xav dab tsi ntau li thiab. Tus txiv hlob no thiaj li txawm hais rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Ob, me tub thiab me ntxhais, neb tuaj txog no ib zaug lawm zoo siab kawg nkaus na. Zoo siab kawg nkaus li thiab ces tab tom neb tuaj tom thawj, kuv hais tias kuv yuav tua ib tug lam npua rau peb noj thiab no, es tom thawj neb tuaj txog thiab ces tsam tag kis neb ho yuav mus ntxov ces ua li no, kuv mus hu kuv cov kwv tij tuaj tso uas rhaub dej tso, peb tua ib tug lam npua noj tso, tag kis tsam neb ho yuav mus ntxov ntxov ces neb tsis tau nrog peb noj. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais ntxiv rau tus txiv hlob no hais tias, Ob, txiv hlob, tau lawm los mas, wb yog niag Hmoob dhau kev xwb es tsam ib pliag tab tab kaum koj. Tus txiv hlob no thiaj li hais rau Vaj Tuam Thawj nkawd tias, Tsis ua li cas na me tub, neb tuaj txog ib zaug lawm, es tua ib tug npua rau peb noj peb sib zeem ua kwv ua tij ua txiv ua tub, es lwm hnub sib ntsib ya kev ya ncua los thiaj li yuav paub sib hu hos. Thaum no tus txiv hlob no thiaj li txib tsuag tsuag nws tus poj niam thiab nws peb tug me nyuam ntawd rhaub tau teb yiag dej uas yog yiam thawj tsheb li peb Hmoob hais hais ntag. Thaum no ces lawv muab rhaub tau tib yiag ces tus txiv hlob no thiaj li tawm plaws qhov rooj ces tias, Me tub, koj nyob, kuv mus hu ob peb tug kwv tij tuaj, tuaj nrog peb tua npua tso. Tus txiv hlob no thiaj li ncaj qha tawm mus lawm. Thaum tus txiv hlob no tawm mus mas luag ntxhi luag nyav xwb ntag lauj. Tus txiv hlob no tawm mus lawm, thiaj li tawm rooj kiag mus lawm, ua rau Vaj Tuam Thawj thiab Nkauj Sua nkawd kuj tsis paub dab tsi. Nkawd thiaj li xav zoj thiab zoo siab twj ywm tias, Ub, cas lub zos no yuav siab zoo ua luaj, tuaj txog tseem yuav tua qaib tua npua rau yus noj li no thiab. Cov kwv tij Hmoob no yog ib co zoo kawg nkaus li, tsim nyog zeem los ua kwv ua tij kawg nawb. Thaum Vaj Tuam Thawj nkawd xav zoj li no tag nrho, ua li cas tib pliag zoj ntawd xwb, Vaj Tuam Thawj nkawd ntsia na tus txiv hlob ntawd mus coj tau thaj tsam li ntawm 10 tawm leej txiv neej yawg khov kho tuaj ntag. Txib leej ib rab riam thiab luag ntxhi xwb ntag. Lawv tuaj nkag zom zaws rau hauv tsev thiab tuaj tuav Vaj Tuam Thawj tes zom zaws hais tias, Ub, nyob zoo me tub. Lawv los sib tuav tes zom zaws li no tib pliag zoj ntawd ua li cas yias dej ntawd npau npau rhu da lawm ntag. Tus txiv hlob no thiaj li hais kiag rau cov kwv tij ntawd hais tias, Tua npua las cov yawg. Muaj ib tug thiaj li ncaj qha los tuav nkaus Vaj Tuam Thawj sab tes ntag, muab Vaj Tuam Thawj qhaib tes kiag, thiaj li hais tsuag tsuag rau lawv tias, Tsuag tsuag las cov yawg. Lawv thiaj li los muab Vaj Tuam Thawj pav tes tsuag tsuag ntag. Thaum lub caij nyoog no, Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag hais tias, Txiv hlob, yog ua li cas tiag? Teeb meem yog mus li cas rau li cas, ua li cas neb lam ua li no rau kuv? Thaum no Vaj Tuam Thawj thiaj mam li xav zoj tau tias, Ub, lub zos Hmoob no ntshe yuav tsis yog zos Hmoob, ntshe yog zos dab lawm lauj. Thaum no tus txiv hlob no thiaj los hais kiag rau Vaj Tuam Thawj hais tias, Me tub, koj tsis paub os, cov poj tsaig dai nplawg ntiaj pem ko ces yog cov poj tsaig Hmoob ntag los hos. Cov Hmoob dhau kev thiab cov laus cov me nyuam yaus ces yog cov poj tsaig pem ko ntag tiag. Ua rau lawv luag nplawg ntias ntag. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob no hais tias, Txiv hlob, es neb lub zos no yog zos Hmoob noj neeg ntag los? Thaum no tus txiv hlob no thiaj li teb kiag rau Vaj Tuam Thawj tias, Yog ntag lauj me tub lauj, kuv yuav qhia rau koj ua zaum kawg nkaus hais tias peb lub zos no ces yog zos Hmoob noj neeg ntag. Cov laus los mus rau cov me nyuam yaus uas koj tuaj tsis pom ib tug hlo li ces yog peb muab noj tag li lawm xwb. Nqaij neeg mas qab kawg nkaus li hos me tub, tiam sis mas tu siab ntau na, ntshe koj tsis tau nrog peb noj. Lawv hais li no tag nrho xwb, Vaj Tuam Thawj thiaj li rov qab hais kiag rau lawv hais tias, Cov phooj ywg, nej tsis yog neeg, nej kuj tsis yog tsiaj, nej yog ib co dab noj nyoog haus txias. Nej niam nej txiv, nej pog nej yawg, nej tej me tub me nyuam, nej muaj peev xwm muab tua noj tau ntag los? Lawv thiaj li luag nplawg ntias hais tias, Qhov ntawm no yog peb txoj kev cai, poj ua tseg yawm ua cia los ib txwm lawm, peb thiaj li yuav tau ua li no xwb. Tsis txhob hais ntau ntau li, kav tsij rho qws rau tsuag tsuag peb yuav rawm muab hau noj, tshaib plab lawm thiab hos. Muaj ib tug thiaj li nqa tau kiag ib tug tog qws los, tus tog qws ntawd mas yog tib yav ko taus uas yeej yog cov ntoo khov khov xaiv zoo zoo coj los ua ko taus xwb ntag. Nqa los txog ntua thiaj li teb qws rau Vaj Tuam Thawj taub hau no, Vaj Tuam Thawj ib nyuag feem zog raug kiag ntawm Vaj Tuam Thawj xub pwg. Ua li cas nrov phaj no xa tus tog qws ntawd tawg ntsoog ntxaws ya dawb vog rau ub rau no. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais ntxiv kiag rau lawv sawv daws hais tias, cov kwv tij phooj ywg sawv daws, nej tsis yog cov neeg zoo, nej yog cov neeg phem xwb. Yog li ntawd zaum no kuv nyiaj ntxeev tsis tau nej lawm, nej txhob tu siab rau kuv na. Vaj Tuam Thawj thiaj li txheev tsuag tsuag nws zaj khawv koob tag nrho, Vaj Tuam Thawj ob tug nyuj ciab ya tawm plaws hauv Vaj Tuam Thawj lub hnab tuaj mus teb ob tug txiv neej Hmoob uas tuav rawv Vaj Tuam Thawj ntawd nrig nphau ntsos rau sab tod, ntuav ntshav rhev tuag zooj nyoos rau tod li lawm ntag. Thaum no Vaj Tuam Thawj tib ntiag txoj hlua lawv muab khi Vaj Tuam Thawj tes ntawd tu nrho lawm. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau cov Hmoob los cov kwv tij no hais tias, txiv hlob, ua li cas nej lub zos no yuav yog ib lub zos noj nyoog haus txias, yog ib lub zos dab xwb? Qhov uas cov pob tsaig de ntau ntau rau pem ces txawm yog koj noj koj niam koj txiv koj tej me tub me nyuam tiam sis ntag puas yog? Thaum no kuj rau tus txiv hlob no yoob tag hais tias ua li cas tus tub Hmoob no yuav mus tshaj lij tag npaum. Laus neej laus tsav li no tsis tau pom dua ib tug neeg muaj peev xwm tag npaum li no. Thaum no tus txiv hlob no kuj tsis hais dab tsi ntau li, tus txiv hlob no thiaj li kom nyo rau tom tus txiv hlob no lub txaj. Tus txiv hlob no thau kiag tau ib rab phom Hmoob thi txaij zees tau los txog ntua. Tus txiv hlob no thiaj muab taws kiag rau Vaj Tuam Thawj taub hau hais tias, koj yuav raws tuag lauj. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob no hais tias, txiv hlob, koj rab phom ko yeej tua tsis tau kuv li, txhob nkim koj lub sij hawm los tua rab phom ko. Thaum no tus txiv hlob no thiaj li taws kiag rau Vaj Tuam Thawj taub hau, tib phom no cas nrov nrawj xwb, tib phom nrov nrawj xwb thiab. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau tus txiv hlob no tias, txiv hlob, kuv xav txoj zoo thiab, nej lub siab lub ntsws yog tsiaj yog dab yog tsov lawm, tiam sis mas nej lub cev tseem yog neeg thiab. Yog li ntawd kuv yuav muaj lub sij hawm rau nej tig rov qab los ua neeg zoo thim xav dua ib zaug ntxiv. Thaum no tus txiv hlob thiaj li rov qab ncaj qha rau tom txaj thiaj mus tshawb tsuag tsuag tshawb tsuag tsuag tau kiag lub qe ciab los, muab ntsaws kiag rau hauv nws rab phom ntag. Los txog ntua rau ntawd taws kiag rau Vaj Tuam Thawj hauv siab tib phom hauv siab lub tsho nws ntuag tag nrho, khaub hlab tag ncho pa lug. Vaj Tuam Thawj thaub qab ncho ob peb ruam rau tom ntej ncho pa lug xwb. Thaum no ua rau tus txiv hlob no luag ib suab nrov nrov hais tias, ha ha ha, puas tsis tuag txoj me kev tawv diam. Tiam sis mas nyob rau lub sij hawm no ces lawv tua tshuaj Hmoob xwb ces tua ib phom mas ncho pa lug mus nkaus rau ib lub cub tawg rau ntawd li lawm. Thaum no tus txiv hlob no mam li ntsia zog cov pa tshuaj phom no ncho dua zog, ua li cas Vaj Tuam Thawj tseem sawv nres nroos khov kho ntawd. Vaj Tuam Thawj plhws plhws hauv siab suab poob tib tauj xwb. Thaum no ua rau tus txiv hlob no ceeb tij plaws hais tias ua li cas tus tub Hmoob no yuav mus tawv thiab khoom tag npaum li no li. Thaum no Vaj Tuam Thawj tsis tham dab tsi ntau li lawm, Vaj Tuam Thawj tib nrig tom no tuaj mus, ua nws tus txiv hlob no pov rhees rau sab tod ntuav ntshav rhe tuag tib pob zooj nyoos li lawm. Muaj ob tug xav thauj loo riam los teb tsua ntawm Vaj Tuam Thawj xub pwg na has ua li cas nrov nreeb tawm txim liab vog xwb. Vaj Tuam Thawj thiaj li txheev tsuag tsuag zaj khawv koob tag nrho, Vaj Tuam Thawj ntaus kiag Vaj Tuam Thawj ob lub nrig hluav taws, teb nrig ua nws ob tug txiv neej Hmoob ntawd pov rhees ntog vij voog rau sab tod tuag zooj nyoos li lawm thiab. Lawv tuag muaj li plaub tsib leeg kiag ntawd lawm ua rau cov txiv neej Hmoob no ntshai tag nrho, tawm khiav vij voog rau nraum zoov lawm ntag. Vaj Tuam Thawj thiaj li cab kiag Nkauj Sua tes thiab nqa kiag nkawd cov hnab tawm plaws rau nraum zoov. Vaj Tuam Thawj thiaj li hais kiag rau Nkauj Sua hais tias, Nkauj Sua, wb nyob tsis tau hauv lub zos no lawm, es wb yuav maj nroos tawm mus rau yav tom ntej, es kav tsij los mus wb yuav mus. Nkawd thiaj li tawm plaws rau nraum zoov thiab Nkauj Sua nce kiag rau saum Vaj Tuam Thawj tus txiv nees. Vaj Tuam Thawj thiaj li cab kiag Vaj Tuam Thawj tus txiv nees, nkawd thiaj li sam nees ntws tawm kiag lub zos Hmoob noj neeg hauv no mus lawm. Es noj qab nyob zoo tag nrho ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa los tsoom phooj tsoom ywg tsoom saib tsoom mloog sawv daws. Nyob li zaj no kuv tsuas muab tham los xaus tso tseg txij li no xwb. Es vam thiab cia siab hais tias nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa sawv daws thaum nej mloog tag, yuav tsim txoj kev lom zem me ntsis rau nej sawv daws thiab. Es saj qab taug lw saib peb mam li los sib ntsib nyob rau zaj tshiab sai sai tom ntej no. Thov kom sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo xwb, peb mam li los sib ntsib dua, ua tsaug ntau.